Budiman, Budiman di bawah. Budiman samo RRI. Lacuik, lacuik. Hah? Ado lah rencas tu. Baru dia ambiak tu. Capek lah. Jadi. Kak Gisa, Kak Gisa.